सम्पूर्ण प्यारा विद्यार्थी भाइ बहिनीहरूलाई स्वागत छ मेरो च्यानलमा जसको नाम रहेको छ एचएसबी सुरज। कक्षा 11 र 12 का अङ्ग्रेजी विषयका स्तरीय सारांश प्रश्नोत्तरका लागि मेरो यस च्यानल एचएसबी सुरजलाई सब्स्क्राइब गर्न नबिर्सनुहोला। च्यानललाई सब्स्क्राइब गरिसके पश्चात घन्टीलाई क्लिक गर्नुहोला र सबैभन्दा महत्त्वपूर्ण कुरो घन्टीलाई क्लिक गरिसके पश्चात अल अप्सनलाई क्लिक गर्न नबिर्सनुहोला। यसो गर्नाले मैले अपलोड गरेका हरेक भिडियोको सूचना तपाईँ आफ्नै मोबाइल फोन, ल्यापटप, डेस्कटपमा सजिलै प्राप्त गर्नुहुनेछ। लेट्स स्टार्ट। पार्ट सेकेन्ड। Short summary. The short poem Who Are You Little I is related to nature and its effect on the speaker. यो संक्षिप्त कविता को हो तिमी सानो आइ प्रकृति र त्यसको वक्तामाथि परेको असरसँग सम्बन्धित छ। This poem is quite short which includes only 8 lines. यो कविता साह्रै संक्षिप्त छ जसले 8वटा हरफहरू मात्र सामेल गरेको छ। The main theme of this poem is the non-ultimate freshness of beautiful nature and its positive effect on the humans. यस कविताको मूल आशय सुन्दर प्रकृतिको कहिल्यै पनि समाप्त नहुने ताजगी हो र यसको मानवहरूमाथि परेको सकारात्मक असर हो। The poet E. Cummings has beautifully described a little boy, his location, and his acts of peering and feeling about beautiful and wonderful nature. कवि E. कमिङ्सले सुन्दर तरिकाले एक सानो केटा, उसको स्थान र उसको सुन्दर र गजबको प्रकृति चिहाएर हेरिरहेको र सोचिरहेको क्रियाकलापहरू वर्णन गर्नुभएको छ। He has presented his experience of childhood closely connected with nature. उहाँले एकदमै सुन्दर तरिकाले प्रकृतिसँग नजिकै जोडिएर आफ्नो बाल्यकालको अनुभव प्रस्तुत गर्नुभएको छ। He has presented himself as a little I or a boy of 5 or 6 years old who keeps on peering beautiful golden sunset of November through some high window and pondering about the wonderful transformation of the day into the night in a very beautiful way. उहाँले आफूलाई एउटा 5 वा 6 वर्षको सानो आइ वा केटा झैं प्रस्तुत गर्नु भएको छ जो कहीं उँचो झ्यालबाट नोभेम्बर महिनाको सुन्दर सुनौलो सूर्यास्त चिहाएर हेरिरहेको छ र एक सुन्दर तरिकाले दिनको रातमा गजबको रूपान्तरण बारेमा सोचिरहेको छ। Important questions and answers from the textbook. Answer these questions. यी प्रश्नहरूको उत्तर दिनुहोस्। Question number A. Have you ever looked out through a window and taken pleasure in what you saw? के तपाईले कहिले एउटा झ्यालबाट बाहिर हेरेको र जुन कुरा हेर्यो त्यसको आनन्द उठाउनु भएको छ? If so, what did you look at? यदि त्यस्तो हो भने तपाईले केलाई हेर्नुभयो? And the answer is, yes, I have looked out through a window and taken pleasure in what I saw. हो मैले एउटा झ्यालबाट बाहिर हेरेको र जुन कुरा हेरे त्यसको आनन्द उठाएको छु। I looked at a fine and colorful rainbow in the sky during monsoon season. मैले वर्षायाममा एउटा राम्रो र रङले भरिएको इन्द्रेणी आकाशमा देखे। I got extremely pleased to find such a clear and beautiful rainbow in the sky. म त्यस्तो एक सफा र सुन्दर इन्द्रेणी आकाशमा देख्दा हदै हर्षित भए।
Question number B. Which beautiful scenes do you think would make you want to look out through the window? कुन सुन्दर दृश्यहरूले तपाईलाई झ्याल मार्फत बाहिर हेर्न चाहने बनाउँछ जस्तो लाग्छ? And the answer is, I think the beautiful scenes of nature as green hills, beautiful and colorful rainbow in the sky, drizzling rainfall in the jungle, birds flying during morning time, etc. would make me want to look out through the window. मलाई लाग्छ प्रकृतिका सुन्दर दृश्यहरू जस्तै हरिया पाखाहरू, आकाशमा सुन्दर र रङले भरिएको इन्द्रेणी, जंगलमा सिमसिमे पानी परिरहेको, बिहानीको समयमा चराहरू उडिरहेको इत्यादि मलाई झ्याल मार्फत बाहिर हेर्न चाहने बनाउँछ. Question number C. Do you write the pronoun I capital or small in writing? तपाई लेखाइमा I pronoun ठूलो लेख्नुहुन्छ वा सानो? And the answer is yes, I always write the pronoun I in the capital in my writing. हो म सधैँ मेरो लेखाइमा I सर्वनाम ठूलो लेख्छु. Grammar rules teach us that this particular pronoun or letter must be written in capital letter in case of writing. व्याकरण नियमहरू यो विशेष सर्वनाम वा अक्षरलाई लेखाइको मामिलामा ठूलो अक्षरमा लेखिनु नै पर्छ भनी सिकाउँछन्. It shouldn't be written in a small letter, otherwise it is considered to be wrong in English grammar. यसलाई सानो अक्षरमा लेखिनु हुँदैन, नत्र भने अंग्रेजी व्याकरणमा यसलाई गलत मानिन्छ. Answer the following questions. निम्नलिखित प्रश्नहरूका उत्तर दिनुहोस्. Question number A. Who can be the speaker of this poem? यस कविताका वक्ता को हुन सक्छन्? And the answer is, the speaker of this poem can be the poet or E. Cummings himself. यस कविताका वक्ता स्वयं कवि अर्थात E. Cummings हुन सक्छन्. He has presented himself as a little boy here in this poem through recalling his childhood experience connected with nature. उहाँले यहाँ यस कवितामा स्वयंलाई आफ्नो प्रकृतिसँग जोडिएको बाल्यकालको अनुभव स्मरण मार्फत एक सानो केटा झैं प्रस्तुत गर्नु भएको छ. Question number B. What is little I doing? सानो I के गरिरहेको छ? And the answer is, little I is peering the beautiful and golden sunset of November from some high window and feeling about the beautiful way of transforming the day into the night. सानो आई कहीं अग्लो झ्यालबाट नोभेम्बर महिनाको सुन्दर र सुनौलो सूर्यास्त चिहाएर हेरिरहेको र दिनको रातमा एक सुन्दर रूपान्तरणको तरिका बारे सोचिरहेको छ. Question number C. What can be the relationship between little I and the speaker of the poem? सानो आई र कविताका वक्ता बीच के सम्बन्ध हुन सक्छ? The relationship between little I and the speaker of the poem can be the relationship of natural attachment. सानो आई र कविताका वक्ता बीचको सम्बन्ध प्राकृतिक लगावको सम्बन्ध हुन सक्छ. The little boy or I is an outcome of the speaker's memory of childhood experience. सानो केटा वा आई वक्ताको बाल्यकाल अनुभवको सम्झनाको एक परिणाम हो. Here the speaker is voicing the words in favor of this beautiful nature and recalling his childhood experience closely connected with nature. यहाँ वक्ता आफ्ना शब्दहरूको वाचन यस सुन्दर प्रकृतिको समर्थनमा गरिरहनु भएको छ र प्रकृतिसँग नजिक रूपले जोडिएको आफ्नो बाल्यकालको स्मरण गरिरहनु भएको छ. We find the speaker's deep devotion and respect towards this beautiful and vast nature. हामीहरू वक्ताको यस सुन्दर र विशाल प्रकृति प्रतिको गहिरो समर्पण र सम्मान भेटाउँछौं. Question number D. What is the speaker remembering from his childhood days in the poem? वक्ता कवितामा आफ्नो बाल्यकालका दिनहरूबाट के सम्झिरहनु भएको छ? And the answer is, the speaker is remembering an extremely beautiful scene of nature from his childhood days in the poem. वक्ता कवितामा आफ्नो बाल्यकालका दिनहरूबाट प्रकृतिको हदै सुन्दर दृश्य सम्झिरहनु भएको छ.
He is remembering himself as a little boy of 5 or 6 years in some high window who is peering and enjoying the beautiful golden sunset and its transformation in November. उहाँ स्वयंलाई कहीँ अग्लो झ्यालमा भएको 5 वा 6 वर्षको सानो केटा झैँ सम्झिरहनु भएको छ जो नोभेम्बर महिनाको सुन्दर सुनौलो सूर्यास्त र त्यसको रूपान्तरण चिहाएर हेरिरहेको र आनन्द उठाइरहेको छ। Question number E. What attitude does the speaker seem to have toward the child in the poem? कवितामा वक्ताको सानो बालकप्रति कस्तो प्रवृत्ति छ भन्ने देखिन्छ। And the answer is the speaker seems to have a positive and lovable attitude towards the child in the poem. कवितामा वक्ताको सानो बालकप्रति सकारात्मक र प्यारो प्रवृत्ति छ भन्ने देखिन्छ। The speaker seems quite desirous towards his childhood days. वक्ता आफ्नो बाल्यकालका दिनहरूप्रति निकै इच्छुक देखिनुहुन्छ। He feels extremely happy in connection with this beautiful nature being little I. वहाँ यस सुन्दर प्रकृतिको सम्बन्धमा एक सानो आई हुँदा निकै हर्षित महसुस गर्नुहुन्छ। He enjoys the scenic beauty of the golden sunset through his childhood's eyes. वहाँ आफ्नो बाल्यकालको आँखाहरू मार्फत सुनौलो सूर्यास्तको दृश्यात्मक सुन्दरताको आनन्द उठाउनुहुन्छ। He seems longing for his childhood days much. वहाँ आफ्ना बाल्यकालका दिनहरूको हदै इच्छा गरिरहेको देखिनुहुन्छ। Question number A. Why do you think Cummings has placed a semicolon between the words window and at? तपाईलाई किन कमिङ्सले झ्याल र मा शब्दहरूको बीचमा एक अर्धविराम राख्नु भएको छ भन्ने लाग्दछ? And the answer is, I think Cummings has placed a semicolon between the words window and ad to break the two different locations. मलाई लाग्दछ कमिङ्सले झ्याल र मा शब्दहरूको बीचमा अर्धविराम दुई स्थानहरू छुट्याउन राख्नु भएको हो। Here he has used a semicolon to distinguish the locations inside and outside the window. यहाँ उहाँले झ्याल भित्रपट्टि र बाहिरपट्टिका स्थानहरू छुट्याउन एक अर्धविरामको प्रयोग गर्नु भएको हो। Here the little boy is sitting inside the window and peering the beauty of November's sunset outside the window. यहाँ सानो केटा झ्याल भित्रपट्टि बसेर झ्याल बाहिरपट्टिको नोभेम्बर महिनाको सूर्यास्त चिहाएर हेरिरहेको छ। The placement of semicolon has created the description of two different locations in relation with boy's acts. अर्धविरामको स्थानान्तरणले केटाको क्रियाकलापहरूको सम्बन्धमा दुई फरक स्थानहरूको वर्णन सिर्जना गरेको छ। Question number B. If the speaker is the child grown up, why does he ask, who are you? यदि वक्ता हुर्केका बालक हुन् भने किन उहाँ को हौ तिमी भनी सोध्नुहुन्छ? And the answer is, he asks, who are you, because he is feeling good in his memory to find his childhood days of complete carefree life. उहाँ को हौ तिमी भनी सोध्नुहुन्छ किनकि उहाँ आफ्ना बाल्यकालका दिनहरूको पूर्ण बिन्दास जीवन भेटाउँदा आफ्नो सम्झनामा राम्रो महसुस गरिरहनुहुन्छ। He feels himself free from sufferings and burden of obligations. उहाँ स्वयंलाई पीडाहरू र बाध्यताहरूको बोझहरूबाट स्वतन्त्र महसुस गर्नुहुन्छ। He asks so to express the pleasures of his carefree childhood days that are closely connected with nature. उहाँ प्रकृतिसँग नजिक रूपले जोडिएका आफ्ना बाल्यकालका दिनहरूको खुशी व्यक्त गर्न यस्तो सोध्नुहुन्छ। Question number C. In this poem, an adult reflects on the childhood experience. यस कवितामा एउटा वयस्क बाल्यकालको अनुभवमा गहिराईले सोच्दछ। Based on that, what might be the theme of the lines? And feeling that if day has to become night, this is a beautiful way. त्यसमा आधारित भई हरफहरूको आशय के हुन सक्दछ? र सोचिरहेको यदि दिन रात भइ नै रहेको यो एक सुन्दर तरिका हो। And the answer is, here in these lines we find the boys feeling about the beautiful scene of November's golden sunset. यहाँ यी हरफहरूमा हामीहरू केटाको नोभेम्बरको सुन्दर सुनौलो सूर्यास्त बारेमा सोच भेटाउँछौँ।
The boy finds a quite beautiful way of transformation of golden colors of the sun of daytime into black colors of the night. केटा दिनको सूर्यका सुनौला रङहरू रातको कालो रङहरूमा रूपान्तरणको एक निकै सुन्दर तरिका भेटाउँछ. He feels about this wonderful transition of the beautiful nature. ऊ प्रकृतिको यस गजबको रूपान्तरण बारे सोच्दछ. Thus, the theme of these lines might be the wonderful changes in this beautiful nature which are beyond humans' thoughts, feelings, emotions, ideas, etc. यस प्रकार यी हरफहरूको आशय यो सुन्दर प्रकृतिमा गजबका परिवर्तनहरू हुन सक्छन् जुन मानवहरूको सोचहरू, भावनाहरू, संवेगहरू, विचारहरू इत्यादि भन्दा परे हुन्छन्. These changes have deep effects on the humans. यी परिवर्तनहरूका मानवहरूमा गहिरा असरहरू हुन्छन्. Here, the theme in its deeper meaning also refers to the end of this life, which is full of burdens of obligations and pains. यहाँ आशयको गहिरो अर्थमा जीवनको समाप्तिलाई पनि जनाउँछ जुन पीडाहरू, बाध्यताका बोझहरूले भरिएको छ. The light of the daytime refers to the light, whereas the darkness of night refers to the death. दिनको समयको प्रकाश जीवनलाई जनाउँछ भने रातको अन्धकार मृत्युलाई जनाउँछ. The beautiful way of transformation of the day into the night also shows the concept of life and death. दिनको रातमा रूपान्तरणको सुन्दर तरिका जीवन र मृत्युको धारणा पनि देखाउँछ. The speaker wants to be child again, leaving this life of sufferings. वक्ता यो जीवनका पीडाहरूलाई छोडी पुनः बालक बन्न चाहनुहुन्छ. Question number D. What is the rhyme scheme used in the poem? कवितामा प्रयोग भएको कविता योजना के हो? And the answer is, a rhyme scheme is the pattern of sounds that repeats at the end of a line or stanza. कविता योजना ध्वनिहरूको ढाँचा हो जुन हरफ वा श्लोकको अन्त्यमा दोहोरिन्छ. The rhyme scheme used in the poem is ABAB and CDCD. कवितामा प्रयोग भएको कविता योजना ABAB र CDCD हो. Question number E. Explain the pun in little I that is related to what he is doing. ऊ के गरिरहेको छ भन्ने सम्बन्धमा सानो आइमा श्लेष अलङ्कारको व्याख्या गर्नुहोस्. And the answer is, a pun is a joke that reveals different possible meanings of a word. श्लेष अलङ्कार एक मजाक हो जुन एक शब्दमा फरक-फरक सम्भाव्य अर्थहरूको खुलासा गर्दछ. It also refers to the words that sound alike but have different meanings along with humor. यो ती शब्दहरूको पनि खुलासा गर्दछ जुन सुन्दा उस्ता उस्तै हुन्छन् तर हाँसो साथ फरक-फरक अर्थहरू भएका हुन्छन्. Here, in the act of the little I, we find beautiful use of the pun. यहाँ सानो आइको क्रियाकलापमा हामीहरू श्लेष अलङ्कारको सुन्दर प्रयोग भेटाउँछौं. The little I is peering golden sunset of November. सानो आई नोभेम्बर महिनाको सुनौलो सूर्यास्त चिहाएर हेरिरहेको छ. The little I or the boy has been presented here in some high window. सानो आई अर्थात् सानो केटालाई कहीं ऊँचो झ्यालमा प्रस्तुत गरिएको छ. Here, little I and high sound alike in rhyme scheme but create laughter for the readers to find out the meaning. यहाँ कविता योजनामा सानो आई र हाई अर्थात् ऊँचो उस्ता उस्तै सुनिन्छन् तर अर्थ भेटाउँदा पाठकहरूका लागि हाँसोको सिर्जना गर्दछन्. The speaker has presented little I in some high windows location. वक्ताले सानो आईलाई कहीं ऊँचो झ्यालको स्थानमा प्रस्तुत गर्नु भएको छ. Here the mismatched height of little I and window has been presented for the act of peering beautiful golden sunset of November which has created laughter. यहाँ सानो आई र झ्यालको नमिलेको उचाइ केटाको नोभेम्बरको सुन्दर सुनौलो सूर्यास्त चिहाएर हेर्ने कार्यका लागि प्रस्तुत गरिएको छ जसले हाँसोको सिर्जना गरेको छ. Question number F. How does Cummings' use of lowercase letters affect your understanding of the poem? Explain.
कसरी कमिङ्सको सानो अक्षरहरूको प्रयोगले तपाईँको कविताको बुझाइलाई असर पार्दछ व्याख्या गर्नुहोस्. And the answer is Cummings' use of lowercase letters affect my understanding of the poem. कमिङ्सको सानो अक्षरहरूको प्रयोगले मेरो कविताको बुझाइलाई असर पार्दछ. The use of lowercase letters in his poem have different literal meanings beyond their forms. उहाँको कवितामा सानो अक्षरहरूको प्रयोग तिनीहरूको रूपहरूभन्दा परै फरक-फरक साहित्यिक अर्थहरू छन्. The style of using lowercase letters is considered to be incorrect in writing English grammatical form. सानो अक्षरहरूको प्रयोग शैली अंग्रेजी व्याकरणको रूपमा गलत मानिन्छ. His use of lowercase letters here in this poem has created a lot of difficulties for me to grasp the actual meaning of the poem. उहाँको यहाँ यस कवितामा सानो अक्षरहरूको प्रयोगले मेरो लागि कविताको वास्तविक अर्थ लिन ज्यादै कठिनाइहरूको सिर्जना गरेको छ. Question number A. How does nature inspire the speaker in Who Are You Little I? Explain. कसरी प्रकृति वक्तालाई को हौ तिमी सानो आइमा प्रेरित गर्दछ व्याख्या गर्नुहोस्. And the answer is nature inspires the speaker a lot in Who Are You Little I? को हौ तिमी सानो आइमा प्रकृतिले वक्तालाई ज्यादै प्रेरित गर्दछ. The beauty of nature has made him recall his beautiful childhood experience. प्रकृतिको सुन्दरताले उहाँलाई आफ्नो बाल्यकालको सुन्दर अनुभव स्मरण गर्ने बनाएको छ. He finds himself as a little boy of 5 or 6 years old in his childhood. उहाँ स्वयंलाई एक 5 वा 6 सालको सानो केटा झैं आफ्नो बाल्यकालमा भेटाउनुहुन्छ. He keeps on peering the beautiful golden sunset and feels for the beautiful way of the transition of the day into the night. उहाँ सुन्दर सुनौलो सूर्यास्त चिहाएर हेरिराख्नुहुन्छ र दिनको रातमा परिवर्तनको एक सुन्दर तरिकाबारे सोच्नुहुन्छ. Question number B. Recall a childhood moment when you felt closely connected with nature. एउटा बाल्यकालको क्षण स्मरण गर्नुहोस् जब तपाईले प्रकृतिसँग एकदमै नजिक हिसाबले जोडिएको महसुस गर्नुभयो. Describe the time and place as well as your feelings and thoughts about it. समय र स्थान साथै त्यसबारे तपाईका भावनाहरू र सोचहरूको वर्णन गर्नुहोस्. And the answer is the most interesting moment in my life was the day when I experienced a fine rainbow in the sky. मेरो जीवनमा सबैभन्दा रोचक क्षण त्यो दिनको थियो जब मैले एक राम्रो इन्द्रेणी आकाशमा अनुभव गरे. During that time I was in 5th grade. त्यो समयमा म कक्षा 5 मा थिए. It was the time of my monsoon vacation. त्यो समय मेरो बर्खे बिदाको समय थियो. One Sunday after the rainfall, I got amazed to find the most beautiful rainbow in the sky in the morning time. एक आइतबार वर्षा पश्चात म बिहानको समयमा एक सबैभन्दा सुन्दर इन्द्रेणी आकाशमा देख्दा अचम्मित भए. I kept on watching it through my window for a long time. म आफ्नो झ्याल मार्फत धेरै बेरसम्म त्यसलाई हेरि नै रहे. I felt lucky to get the chance to see it. मैले आफूलाई त्यति राम्रो दृश्य हेर्ने मौका प्राप्त गर्दा भाग्यमानी ठाने. The beautiful scene of rainbow is still fresh in my life. इन्द्रेणीको सुन्दर दृश्य अझै पनि मेरो जीवनमा ताजा छ. I want to see it time and again in my life. म त्यसलाई आफ्नो जीवनमा समय पछि हेर्न चाहन्छु. Question number C. Interpret the poem in any way you like. कवितालाई आफूले चाहेको हिसाबले व्याख्या गर्नुहोस्. See answer in summary at first.